Ande. Apo kaba Mak Juel ko? Onde basalam lah wak ciek dulu, ah. Ande, sehat Pak Wali nampak dek ambo. Alhamdulillah. Ado nan ka ambo tanyoan ciek, Pak Wali. Apo tu? Oh, manuruik urang kampuang kini ko, Pak Wali, ya. Iyo. Lah di ujuang bibi urang kampuang kasadoe, Pak Wali. Iyo. Bahasoe, iyo Pak Wali ka mambuek ikan larangan lo di sungai di kampuang awak ko, ah. Ah, batua, Wel. Oh, jadi? Jadi, iko ko gunonyo ka untuak, apo namonyo ko, nan partamo, kalau kito etong-etong nan ikan, apo namonyo, sungai atau batang aia yang ado di nagari kito, iyo, itu panjangnyo sampai 15 kilo. Oh, iyo, iyo. Jadi, kalau tibo umpamo di lahan, Pak Wali, ndak wak padia tidur lahan tu, nak. Dipergunokan potensi ko. Iyo, batua. Jadi, dari potensi yang ado tu, kalau kito kembangkan, tapi iyo syaratnyo awak sapakek, ah. Batua, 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 batua. Kalau awak sapakek basamo-samo, niniak mamak, pemuda, bundo kanduang, sadonyo maliaro nagari ko. Dan kalau kito lapehkan ikan kasadonyo dari 15 kilo panjang batang aia nagari awak ko, ah. Iyo, iyo, 15 kilo, iyo. Itu bisa manghasilkan pitih 750 juta sampai 1,4 miliar. Ondeh. Ah, bara di Mak Wel tu? Ndak tangguang-tangguang. Kan bisa mandi pitih urang Koto Baru. Baa lah indak lalok jo pitih mo. Ah, karano itu paralu awak sapakek. Batua, batua. Kalau itu tajadi, berarti bisa awak mambantu masyarakat masalah modal, iyo, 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 disekolahkan. Bahkan sekolah ko bisa diintervensi dengan pelajaran agamo. Berarti awak bisa lo mempekerjakan masyarakat nan manganggur, batua, batua, batua. Oh, iyo, iyo. Kini ko sajo lah ado duo urang nagari awak ko nan tamek daripado sekolah di Mesir. Ondeh mandeh, bara santiang agamo tu. Baralah ka sanang ati awak tu nak, Pak Wali, ya. Kalau ilimunyo dikambangkan ka sekolah-sekolah, iyo, iyo, dipagiahnyo pelajaran akhlak, itu kan luar biaso. Dek ambo ado tabayang ciek, Pak Wali. Apo tu? Jadi, kalau awak di kampuang ko, ibarat baniah ko, disamai di kampuang, dikambangan di lua, nak, Pak Wali? Iyo. Ah, iyo, batua, batua. Tapi ciek lai, Pak Wali. Tapikia lo dek ambo, eh. Apo tu? Lai sadang-sadang baa lo Pak Wali mamiki, mancetusan ide-ide nan bantuak iko ko, ah. Jadi, itu sabananyo kan sabagai hidayah Tuhan. Batua, batua. Nan ambo cuma mungkin sakadar untuak manulih ka karateh. Iyo, iyo. Jadi, iyo, kalau masyarakat awak, artinyo apo yang ambo tulihkan ka karateh tu, akhirnyo lahia tunjuak dari Tuhan. Iyo, iyo. Sabananyo pitih ko sasuai potensi daripado batang aia awak tadi. Iyo, iyo. Itu panjangnyo 15 kilo, Wel. Weh, ndak tangguang-tangguang panghasilannyo tadi. Cubo bayangkan, dari 15 kilo tadi, kalau kito penggal 100-100 meter, iyo, dilapehan ikan 3.000 ikua. Berarti nan 15 kilo kan 15.000 meter ko. Iyo, iyo, iyo. Dikali 3.000. Alah 450.000. Bara banyak pitih tu nak, Pak Wali, ah? Jadi, kalau dibagi lo ampek, umpamo sakilo, ampek se sakilo, eh. Iyo. Berarti 112.500 ikua. Iyo, batua, batua. Kali 10.000 murah se rago jua. Iyo. Alah, 1,4 miliar nyo pitih. Ndak tangguang-tangguang tu. Jadi, berarti nagari Koto Baru bisa tagak di kakinyo sorang. Iyo, kok kecek Mak Wel tu, ambiak aia, mandikan diri. Mandikan diri, batua, batua. Berarti mandiri nagari Koto Baru tanpa bantuan nan lain. Tanpa bantuan urang. Berarti anu, Pak Wali, mangabek padi jo daun, eh, mo. Ah, betul, lah betul, bisa awak mangabek padi tadi jo daun, eh, nak. Iyo, cadiak Pak Wali, ah. Eh, balulah kena, Pak Wali. Namonyo nan patani ko nyo, Pak Wali. Iyo, iyo, iyo. Tapi nan ciek lai, Pak Wali, barati urang kampuang magian berita ka ambo ko, rupoe lai indak baduto doh, Pak Wali. Lai sabananyo, lai batanyo lansuang ka Pak Wali kini ko, ah, tanyato iyo rupo. Iyo, iyo. Bajadi, Pak Wali, nampak-nampak e dek ambo urang kampuang kini ko, ko sangat sapakaik bana tantang itu. Alhamdulillah. Iyo. Untuang-untuang iko jadi kanyataan dan bisa untuak mansejahterakan masyarakat. Dan awak lah mulai, artinyo baniaik dengan ikhlas. Mudah-mudahan nagari ko maju untuak masyarakatnyo sandiri. Dan apo sajo bantuak pitih akan kito pertanggungjawabkan sacaro transparan ka masyarakat. Batua sangaik, Pak Wali. Sabab masalah pitih ko urang parang dari rumah, Pak Wali. Batua. Dek pitih ndak ado sanak, Mak Wel. Ndak ado, ambo satau ambo, ah. Pitih wak ndak basanak dah, cinyo lawak namo dunsanaknyo, cinyo. Hanyo itu ambo, Pak Wali, ado dunsanak lo tu, eh. Ah, jadi, Pak Wali, tarimo kasih banyak, Pak Wali, ah. Dapek ambo informasi yang sangat baharago bana dek Pak Wali, ya. Samo-samo, samo-samo. Ah, ambo baliak ka sawah ni, Pak Wali. Ah, jadi, sampai ka kawan-kawan lainnyo. Ah, tu pasti tu, Pak Wali, ambo sampean. Iyo, iyo, iyo. Hal yang sangat manggambiraan ko ambo sampean lansuang mah, Pak Wali. Jadi, ma nan pakai sentrom, ma nan biaso maracun, tolong diagiah pangartiannyo. Campakan aki dulu, ndak ka iduik sentrom lai tu doh. Batua, batua. Ha, Iyo, Pak Wali. Iyo. Pak Wali, permisi ambo lu, Pak Wali, ah. Adi. Ah, basalam lah awak ciek lai lu, Pak Wali. Ah, permisi, Pak Wali. Iyo, weh.